Dek, ini jalan apa sih? Nggak tahu. Hah? Ya berat lah ya. Iya. Mau nyari kucing. Warna putih hitam. Nggak tahu. Dia ada tai lalat ya di sininya, kucingnya. Di sini ada Gang nggak namanya? Gang Kira-kira kalian pernah ngeliat nggak? Oke. Kayak gini. Oh my god. Jadi nggak pernah ngeliat kalian kucing kakak. Kita. Ini dari planet Cikiwir. Siapa namanya? Napreng. Jadi nggak pernah ngeliat kucing ini. Namanya Icikiwiw. Yaudah Om mau pulang ya. Mau nyari kucing Icikiwir dulu. Kasih ya, dadah.